Ko tēnei waiata, kāore he ture hei wehe. Nā, whakarongo mai koutou. Waiata whaiāipo tēnei nā mātou. Tohutohungia mai e mātou ngā mea pakeke ka whakaae tonu atu mātou. Engari, ka haere mātou i a mātou haere, ko mātou kei te mōhio i ngā nawe, i ngā mamae, tanga o tēnei mea a te whaiāipo. Tētahi pō he pai, tētahi pō pahore ao. Nō reira, Tēnei wahine a Tuini. Mōhio tonu e he aha a mātou mahi, ka tuhituhingia i tēnei mea te tohutohu rā he aha tēnei mea te aroha. Ki te pūmau tō aroha, he uaua te taea, e kore rānei e koe E taea koe te wewete tēnei mea a Te Aroha. Koirā te tikanga o tōna kōrero ki a mātou i te whaiāipo mātou kaua e hanga rau i ngā mea tāna, nō te mea koi raruraru ko mātou tonu. Nō reira ka mihi ake te waiata a Tuini. Tohutohu ana ki a mātou, kia pai te tiaki i a mātou, nā haere taha i ngā mea tāne, kaua ai hei tinihanga ki ngā mea tāne, nō te mea pakari kē atu ngā mea tāne i a mātou, kei raro koe putu ana. Nō reira, kia ora. Toru.